Ya, umwongo uraho gamani n'abatutsi mu mwaravyari ni hatari n'ukuri. Amasheri mbe no munsi turya ega je numva nisonze. Wasomye ivyaha? Mani indya mu nzu, indya mu nzu. Genda urabe utwo upararanganya, ahubwo ndiho banza unzanire amazi numva mbere nyotewe. Ubu wabonye yuko ndi umukozi w'iwawe, vyakunaniye kwishikira mu nzu gutora amazi. Yo yo yo. Wama n'abagabo bubu nta bwenge mugifise mwebwe. Umve mukaza. Emwe biragoye kweri, ni birebire. Ndarota canke ndiko nderekwa? Burya kuba nokubwira ati nzanira amazi uri umugore wanje imyaka ingahe yaciye sha bwawe nabonye umugore ikintu kimumara amanyama ni Ehe, ariko uguteka. Ntiwasokoje ubwanwa umugamana n'ukuri uramara amazi. Niko tuvuye gukora. Urapfa umubikureko. Jesus is Lord. Okay, ntacyo ninoga ndaza kubigira neza, ntacyo bitwaye. Genda witorere nyamazi rero. Jesu. Uzi? Genda witorere ya mazi kandi agenda yashaka. Yo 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 yo. Burya karashize ingani jewe ndagutuma amazi nawe ntuma amazi, ninde mugabo ngaho? Ivyo biragusha, ibitanda bisa n'ivyo. Koko nyene ntayuzana? Ntayo nzana. Ngomba asubiremwo irya nyuma, urayazana ntayuzana? Ngiye kuyakuzana we nawe nari nzi yuko nyene woca ushika unkubita kubera na ca gihe nakwishyuye nawe uca urankubita. Umviriza. Ndagiye. Nyarukana wana ninwere mwiwe bamurahogaguzanya ahubwo bwabo muri 2026 n'ingorane. Ari bubobo. Ndayashikanye. Wari watevye. Tora waratomboye. Tegereye ndagufukamire mbere. None uku kuboko niko mpesha amazi jewe? Yasese. Baje. Yasese. Burya urabona wewe ushaka kuba gukora mu matwi. Tora aya mazi. Uku kuboko. Burya ni ukoze ibi bintu canke ni ic'umuntu canke? Nyica ucundya. Songo yeye. Mumbali nanga. Zigorore neza siyo waraguye ko warose umugore mwiza, umuntu akuzanira amazi agaca koza. Umve mukaza. Agaca kumesera no kukumesera kandi kubera utagura n'isabuni yo kumesa. Yo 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 yo. Umugabo w'ikigugu atabwenge, urabona ko n'akamaramaza mu bandi bagabo, aho uraja mw'ibarabara ngura umugabo wamuhimbiri wewe he. Burya ubu harageze yaho unyikokomora nk'aho mengo ndimbeye umugabo. Erega wowe urabikiriye kuvana untwara nta niko ndasaba, abo twagiriye rimwe barahetse abana babiri babiri. Urumva wumaze iki? None udakomeye. Wumariye iki wewe? Ah. Mu minsi no kwigira mu bandi ndagute wewe nta bugabo urimwo. Yo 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 yo. Umviriza ari wa mugore we. Goramiza urugendo umugore wawe uyu munsi mwikurako. Okay, kugira byorohe tora utwawe ujye kwa so na nyoko. Ntwara ntashaka ndagenda none. Umve mukaza. Ushaka kuneza va ngaho ujye kwa so na nyoko, sinkera. Mpeka mpeka ngende. Kwa nyoko imbesire gusa urabona. Shalom. Reka amazi ashangaje nibereye mu vyunguka. Aho yareka mbe wararoreye urukino ejo rwa mbe rwa Rwanda. Oh, uyu munsi naho ni fire. Fire. Uyu munsi ni fire man. Argentina na Espagne. Umwana na se no munsi. Messi na ntuze na kandi na abantu bose baza kuba bambaye imipira Reka, yanditseko nimero 10 bavuga 10 10. Na kagu no munsi harasha. Sha muzehe rero bwana je mbonye mu kanya afata inzira agenda. Uzi n'amakuru ejo nabonye nimero nshasha ndaraba ngize karubutse nzanumva ni mushikaco nani ngo urumva ngo ng'umugabo ngo aranyishe Sangapi? Hari mu masaha ya saa. 11. Yemwe, ariko atwara bwa busatsi. Ah, ndavyo ariko aramuhomora. Araba. Ujya je nta bishasha, ujya ndamutse nyama atahindutse. Ndati yaramuhomoye kubera umugabo wiwe. Cyamutse nenda ndamufitiye amakuru rero sha, nubwo ntaramubona. Ahubwo rero sha, je ngomba ngende hari inyuma ku ma connexion muhungu. Jambo nabwo bicika ku kubera baga. Tubona WhatsApp bashyira muri telefone ntoya. Nari mvuze ngo ngende yo mukanumvise ikintu kidodora. Ariko aradodora. Ariko aradodora. Genda, genda urabe, genda umwugururire, we nukunda kugururira abantu. Muga je nasize huguruye. Injira, haruguruye. Ari bobo. Mbona shika leo Aje pa vitu vile. Usigaye wambara ijipo. Mwagomba nambare butura wamukura mu mutwe sha. Wenyene urijotse wewe. Doni, je sindasobanukirwa. Karibu basi, karibu basi. Je, karibu, karibu mu. None unyishyura uko ndi Basi amastress ukuye muhira. Uze kuyadutako twebwe. Habaye iki? Nimba mwahishije ahubwo nimungaburiye, je naraye n'ubusa. Tukugaburire sharobi, genda warore karabaye. Byagenze gute? Ubu wa mugabo twemera yabuze ninjya kugaburira kweli. Usigaye urara ntibuce uze gusaba icyo kurya ngaha. Umuntu nzosubira kubona ariko hamagara hajya akagabo ngo shemeje, nzomutera ipanga. Byahindutse. Ntakumbwira hageje saa 11 amatelefone yaguma acana ko byari biki? Nagomba ndakubwire ko banyishuze kuntabara. Yama. Yarako Bamwe yarakoto. abagabo barabahomora nyene. Nari nyambo yamubwiye nk'izo nyishyushyu. Nimba bamwishyura ukuri uratwishyura. Namwishuye neza, ahubwo mwe munteye ishavu kubona muguma mwicaye ngaho nyakwicara. None genda urondore. Aribo rero muze. Mbere rero shaka twari ngo dufite nateko. Twebwe rero ntitwicire mu by'iwacu. Ahubwo nimumbwire iyo muzehari. Twigira sigare wenyine sha. Arijyanye. Turigira. Mucahe, nimwicaye ngaho namwe muzozana abagore, muzobibona. Ndigereye. Muzobibona. Wowe rero we Nimugende. ntubona. Nimugende, muzobibona. Nzesha ndakubwira. Cyo kurya ntibibuze, jya mu nzu urondere. Ndarondera mugasiga baronderera mwebwe, mumenye iyo murya, muracari imisore, ntimurazana abagore, je sindi umuboyi wanyu. Sha jewe numva umengo nokoreka ko ndumva ko mu mutwe ntiharamera neza. Icara utuze, hanyuma niwamara kwibakira ivyo uvuyemo turaza kuyaga duhuze. Kandi nyamara bikunda uje mu nzu ufate umwanya wo kuruhuka. Njya ndiko mbwira we. Ari bobo. Aje pa vitu vile. Sawa pa. Sawa sawa, namwe? Sawa, ni buke buke kweli. Niko umenga mumeze gutyo n'ibiki? Ni birebire sha, nivyo kwicarira. Habaye ikibazo nyabaca mu gihugu? Tumaze kwicara niho wabimenya neza. Aho uri kumbwira uko ntaricara, wowe uri kungorera ubwenge kweli. None banakugorera ubwenge? None ko turirukanga aho, urumva neza yuko aha ari ico kugira nje none ko nzerekana wari uri hariya. Je mwe murantiza indaro gatoyi nyene. Mwashamiranye? Mwashamiranye n'umufasha wawe canke? Asha wene nyene. Yaka mu mwanya mutoyi, sinzi, nahamagara nyoko wawe tukaja hamwe tukavugana, nta nduru. Bana banje, jewe nukuri uyu mushikanyo muri ko muri batatu, mwana uwo mushikanyo arafise ikibazo, mugabo ntaco yambwiye, ahubwo nakitubwiye wenyene. Ibibazo vyo narabonye ko Hanyuma bifise y'ibyo kweli. bibazo rero bitubwire, tubishyire mu ntuzeye muri gatuka tubirabe kumwe twabikorera umuti. Basha. Niyaba yatuje mu mutwe ngira ubu haratubwira ki ibintu yagishuye agishika. Mana. N'ubu sindasobanukirwa. Asha navuge twamwumvira iki nawe ntugutiri hano. Asha, kankure ino koti ngira niho novyumva neza yamara. Rero papa, je hariho ibintu vyatumye nza. Jewe umugabo wanje minsi yose ataha yahaze agashika nkubita. Ikintu nkoze ntagishima. Nta musi n'umwe nasiba kurara hanze. Aha naje rero yatoye imbugita agomba ncumite atanagahuzu na kamwe yampaye nambaye ijipo ngiye kuryama. N'inkofero ndayimwivye mpenge yasinziriye aryamye hanze ca ndayimusahura ca ndiruka. Jewe nashaka mumpanuye kandi je sindiyumvira gusubira kuri nyakagabo. Je sindamwiyumvamwo na gato. Naho iwawe mutama data wavyumvise. Reka turindiye. Gusa vyicunze ico akarimi kumwe mbega ngo akarimi kumwe. Reka mama no. Kava mwayasosa. Aho ko ari ivyo atubwiye wenyene nawe atari hari. Numva mengo birumvikana mu wundi mwanya tutarumva ivyiwe. Turindire. None niyaza nawe akaca avuga ibindi numva ko tuzatuza. Ukuri kuzomenyekana aho kuri papa. Reka rero tugende rero turindire uwo muntu niyaza hama tuvugane. Ikibabaje nuko yatubwiye ngo ntazosubirayo none ubundi bwo yoza akadusigurira vyoca bigenda gute. Azosubirayo abo bakobwa baza baramegetwa mugabo hego kweri yomuhosha ivyo nivyo ariko arivugisha azosubirayo nyene. Nimwivugire sha nuko mutahazi. Kali bobo. Waje fa vidi letu. Reka genda urabe uwo muntu adodora umugore. Emwe ndagiye. Murabe turabe. Haruje kugira ati. Ubu naho uja kunkubitira muhira. Papa we ni habi. Washaka wiki. Yo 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 yo. Nari ndamukeneye. Wamubwira ibiki? Hariho agacupa umuzaniye ugomba umuhe. Hmm? Hariho agacupa umuzaniye ugomba umuhe. Umve muka. Nza kuvugana maze namba ari ngaha mumpamagare nari ndamukeneye mutama. Uyu niwo muntu aje bofu gute. Amahoro bo. Sawa. Ni sawa. Uburisha gashuha. Nibiki wasanze hashushe ko mbona n'ibirato wabikuye. Reka sha nabonye ari kwisima. Nari nabikuwe. None kutamwakiriye wawe ukimuguriza hanze. Uwahe nakiriye. Uyu nyene wari kumuha umwanya akaza Umuzi. akicara uyu. None ahubwo karibu tuganire muzehe. Reka ntuhacafuze. Oya mureke yinjire. Nyene urazi ikimuzanye basi. Reka ndabikure. Ikivy'impuzu bireke. Urazi Igihuzu. ikimuzanye basi reka tumuhe umwanya. Ndira hari kuja gusanga izi mpuzu zimeze neza. Hariya hanze ivyo birato. Kali bobo. Tushira harya moto. Bofu. Harya he. Bofu. Tora utware hanze. Waje fa vidi letu. Karibu rero karibu. Woho wose. Noze naho ntaco neza. Brave. Zombangara. Ya ibi biyahe. Genda ufyatarare. Amahoro muto. Amahoro. Ubona namuramukije. Bofre Sawa. ni sawa. Ni sawa. Wewe. Ni jewe. Karibu. Muduhe ivyo mwije. Asha. Turarondera. Urakanye. Urakanye. Sha numva kamalariya kanyishe nyene. Ni hatari. Turiho. Mugezwa n'amahoro. N'amahoro nyene atari cyane gusa umuntu ko yaramutse ameze neza umuntu ibindi kumbure biraza neza nubwo atari cyane gose. Ne karibu rero uje hageze mutama none we n'amahoro rero. N'amahoro buke buke nyene byari bibaye ngombwa ko shika ngaha aye tuyage hari akabazo kari kanzanye. Yego. None ugenzwa n'amakiga mutama. Mutama wanje na ba bofre ngaha nukuri jewe sinje kuvuga amajambo menshi uretse ko kumbure uyu mukobwa wawe ari we musaza wa bofre kumbure yoba yaratanze ibirego ibi na biriya ariko je ikintu neza coba caratumye aza novuga ko arakagaye. Banyakubahwa reka ndabafate ko muri abavyeyi banje. Ariko uyu mukobwa sinzi yuko yagiye ku mugabo ataragera, sinzi ko yagiye ku mugabo adashaka, sinzi yuko ari umuntu amukiniye diri, ntavyo nzi. Jewe kugeza iyi saha ndi imbesire, ndi imbwa y'umugabo, Murabona yuko Imana itanga ishatse. Nta muntu akora ikintu kugira ngo aronke ikibondo. Murabona yuko haciye igihe tutararonka ikibondo, mugabo nta kibi tuba twarakoze ku Mana cotuma kumbe tutararonka ikibondo, mugabo Imana itangira aho ishakiye. Uwo mukobwa ari we mupfasoni wanje, ubu ndamusavye amazi, ndinze ndamubaza ati kutayanyarukana akiyazana ayansukako. Rero ikintu ngomba mbaze canke mve ngaha menye, nuko nomenya yuko noba umugabo wiwe wo kubahwa, nuko atombera umugore. Nico shaka kumenya. Ibisigaye ashaka kwigumira mwa zino ntebe, nta ngorane, kubera jewe namwebwe mwararondeye, natwe turacarondera. Ni ukugira amahoro mutama wanje na ba bofure. Jambo make rero, je ndiko ndumviriza umengo wazanywe no kuba uje kurondera kugira ngo urabe ko mwosubirana. Na cane cane. Mugabo ku vyerekeranye n'ivyo birego uvutse, ndumva kweri bitoroshe. Nyamba vyoba vyaragenze uko, kumbure mutama yavyumvise araha nawe aragira ico abivuzeko. None hama muzehe, Yego. rero uravuze akajambo ati jewe burya rero aha nari nje ndi burondere umuntu ngaha. Igihe wamutwara waranseze. Yo, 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 yo. Igihe wamutwara waranseze. Umve Igihe wamutwara waranseze, uharya utansezeye nta n'ijana wampaye, nta n'amafaranga 5 senkani ndere. Kugeza ubu uraje rero kurondera ibyo urondera nawe arasubira mu rugo aho yari ntibakenye. Raba ibyo byose byuzuye isi, ibintu bazorya ibi. Erega nico gituma yamufashe nabi. None umuntu urose kuri Aramuraba akamuraba agaguma ngo harabaye, ngo uriko uraza uhiga iki? Wewe ugende usimbagane, nta n'icupa wazanye, nta n'iki. None ngo mpaka ngo baguhirize, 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 baguhirize iki? Uwo mwana wanje ahubwo mbere no guca amande. None uwo mwana wanje wamutwaye ntitwavugaye, ntitwagize gute? Nta n'ijambo na rimwe wampaye, nta n'umubanyi wawe wazanye. Muga hageze ubu uriko uraza urondera ivyo urondera. Hanyuma rero mutama amunguraka niyo mazi ituvye, amunguraka niyo mazi ituvye. Ugeze ngaho ubanza ugere ugaruke nyene moja kwa moja, unyaruke, ndavuga n'agaswahili. Erega muzehe, ahubwo jico mbona coco ngo Kamaro namanza tubwire. Reka erega Kamaro natubwire nyene niyo tweho hari ngira waramaze kunywa n'ifanta ya senkani. Oya, jewe ico novuga kuri ivyo muga rero, naho muvuga papa mwene wacu na mushikanje, je ngoma mvuga ikintu. Uravye urya musi aza mushikacu ashika atwishurana amanyama, burya hariho n'abagore usanga bashubaguza ku bagabo, nk'umugabo akavuga ati genda untore telefone hariya, ngo nawe noyitorere. Aha rero murabe neza aho usanga kijozi karamushubagujwe ko mumwumvirize. Hama rero muzehe, we mutama, wewe uriko we mukuru wacu. Ndi umwana wawe. Umwana none. Wanje, mukuru waba ntakubesha, uyo oye ni shemeji wawe, so wose shemeji wawe. Ni beau-frère. Sawa rero, je nivugira agaswahili, reka naje reka narajabutse hakurya. Ahubwo reka tureke guteba. Erega beau-frère, ingo tuvugane, ngo tuvugane hanyuma. Namubwire nyene, hanyuma azamenyere kuri. Tuvugane ukuri. Bajye babidinda. Tubwize ukuri, none waje gute? Je naje ndi jenyene. None waje uri Waje gucura uri wenyene? Wenyine. Umviriza rero tukubwira, umviriza. Ba beau-frère, ni ukuri maze yuko ndabubaha. None basi jeho naza kumutora, hari undi muntu twazana? Nubwo eka nubwo biri uko, eka arashobora kuba ari mwikosa, sawa, kandi ivyo turabitahura. Muga naho yoba ari mwikosa, ntushobora kuza uko nyene. Basi wazanye angahe basi kugira ngo twumve yuko erega twebwe dufise ijambo harya? Ese turashobora kuvyorosha canke tukabigumisha? Kandi tubigumishije nturonka. Ati 5000. Oya, reka nja ndamurabe. Bingahe? 5000. Harimo icupa ry'iwanje n'iry'uyu ubu n'irya muzehe. Zanira kizibiri basi tugera turo ajya buja biragoye. Umugore. Zana 200 000 tugera tubihoyahoya kandi urabona ko mushiki wacu ari mwiza, basi naho yoba yagufashe nabi umusanze mu rugo wavuga ati yego kwe. Twe tuzoca tumuhanura, ntazosubira kukugaya. Umviriza basi, reka ndabaha 20,000. Oya, umviriza. Umviriza, mubwire. Jewe utemeye kuduha iraki, emera iraki, hama twebwe tuce tugenda hange muzehe tuce tumuhanura n'urya mukobwa. Urya mukobwa aragoye, muga twe turashobora Turamworosha. Tukamuzosubira ibyo byabaye. Iraki emera tuce tugushikirize umukobwa we. Baza kungurira irya telefone, mugabo muyingure mw'ibanga, muze kuyingurira basi nzorondera iyindi ikindi yakwiza kuko ntakwiye. Nta na kimwe, muga yemere. Iraki 100,000. Nimuce mumbwira muzehe rero aca aza tuje tuvugana nawe nyene kugira ngo Oya, tugende neza. Ahubwo wewe cyo ugenda muvugane na mutama iby'iwanyu, twebwe niwumva bigumye nta ngorane, turaza Twe turavyorosha, wewe wemeye ayo Genda mwe nta muvugane. ngorane. Nyaruka. Amahoro mura. Ni sawa. Ni sawa. Byagenze gute none? Jewe urumva bambwiye yuko nukuraba tukavugana basi nkaraba akantu nosiga kugira ngo nyene umwana wanyu mumumpe mubinezererewe. Ego, mu majambo make izwirize abagabo ku zuba. None wewe watekeye angahe? Jewe 40,000, ndafise 20. Mirongo ingahe? Ivyo ntibifatishwa. 20. Ivyo ntibifatishwa. Umviriza rero kimwe rero, mutama wanje, ntakubesha, wegenda urondera irakizoga. 2 oya muta. Kandi uwo aho ugenda umujanye uziza. Ndakwereke mutama, burya namba ari intwaro canke n'amafaranga siyo yubaka, mugabo ibindi vyose vyokwizana tubanye neza. Erega ibi vyose vyabaye canke mwabimenye kumva zuko habayemwo akantu. Reka rero mutama wanje wamvyariye umwamikazi, Sawa. jewe nazanye 30,000. Mirongo ingahe? 30. Nuna bari nkofe. Ndabwiye ko 10,000. Iyi bayita rukoro. Umviriza rero muzehe, ico nokubwira conyene, wewe genda usimbagane urondere ijana n'iyi n'itanu. N'itanu. Urumva ko ntibura nk'umuzungu. Nimungabanirize reka. None ufise angahe wewe? Ndashirako 2. Bingahe? 2. Oya, ivyo rero ivyo vya 2 sindimwo. Umviriza rero, ikintu kihari ni iki: ntitwe turacirirana rero birenze canke bigire gute. Umviriza, wewe genda urabe neza, urabe inoti yangahe ya 50, kandi aho rero ndabigucishijemo uko nyene ubona bishoboka. Bitashoboka naho uca umbarira. Rero ayo 50 urazi ko utakoye, urazi ko atana kimwe wakoze, vyose wahitanye wigira nyene umenga nivyo mwiyarara. Zana iyo 50 rero, ibintu bisigaye wakoye. Ndavyumva, mugabo rero Ayo si inkwano, naho ndizo ari icupa umaye inkwano uzomara nyuma ehe. Mviriza rero mutama, tubige ibiki? Buke buke. Hari abantu benshi bakwa amamiliyoni menshi, mugabo bubatse nabi. Jewe ngomba twubake neza ku buryo bitazosubira kugenda uko. Ivyo 50 hazoba harimo n'inkwano. Rero zana ivyo 50 none. Aho oya ni sawa, aho numva vyose bica bigiramwo, ntavyo kuvuga ngo iki. Aduh, bobo. Wajya fa bidwira. 50 nitwaje. Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Ah, sawa. Babiramu. Urahejeje kuvugana. Ni ukuri ibintu vyabaye ni nk'ibere ryayaze, urumva gusa. Nibagende basubire babane nk'uko vyari, hanyuma ibisigaye nibo babizi. Reba aho nyene, ndibaza ariko arakumva nawe, ariko arakumva. Erega n'ubundi ugiye kuraba gusa hariho akantu gatwengeje kamwe gusa, kabi karatwengwa nka keza. Je ndazi ingene yaje atubwira adutaka ishavu, nkaca numva n'ivyo avuze biragoye. N'ubundi ntiyomureka ngo agume ngaha, vyohererahe? Erega mushiki wacu, umugabo n'uyu nyene, umugabo n'uyu nyene niwe Imana yakwandikiye. Genda mubane, hanyuma ahari kosa muhakosore, hanyuma nawe bofu wige kumufata neza. Ako niko kagufa kawe, twe twazoguma twumva induru ziguma ziba. Mbe ndabe n'ubu nterefonye, ariko basha je ndibaza ngaho oye bizoba vyiza mubanye neza. Ivyo ndavyumva, n'ukuri nta ngorane. Kugenda ndagenda, ariko je nababwire neza yuko atazosubira kunkubita, kandi akazosubira kunkubita sinzogaruka ngaha, kuko nabonye na mwebwe ntimunkunda. Oya, turagukunda, niko zubakwa. Ntimunkunda. Niko zubakwa. Nzoca nigira kwa senge. Na beau-frère nabitwemerere, nabitwemerere. Nzoca ntera nigira kwa senge, nta birebire. Urihangana mwana, niko zubakwa. Nukuri bavyeyi ba beau-frère, ndabasezeranye turi kumwe twese ngaha muri salon yera yuko je ntazosubira kumufata nabi. Nubwo azoshaka ndamuheka, je nzomuheka, mugabo abone yuko ndi umushinga ntaye nk'abandi. Kandi ibi navyo agomba avuga ngo nambara urukoti ubwiwe aha yatabutse, twariko turanigana, ariko agomba gutoroka mw'ijoro ngo agomba kwirarira hanze. Cuma caciye gifata mwa ino koti ico kirayitabura. Ubundi bwobwo ni amahoro menshi, naze twiyubakire. Kandi no kuri mu ikaritsiye y'iwacu, urugo rw'iwacu kweri ruranezerera abantu, nta kibazo bavyeyi. Yari Satani, ni Satani. Ivyo ni Satani, naje nabonye ko ari Satani, ivyo ni Satani, ivyo ni umushenzi. Umviriza, aragiye muta cendaze mwakiyazanye. Mu makosa. Yari mu makosa, wumva ngo yaramurunze kwaho n'amazi. Jewe mukobwa, je ujya tutunze tumuzi gusa ni kubera ubukene bw'iwacu. Yari kutuvana naho. Oya, nkajya twakandamiriza hajya, ariko ndibaza neza yuko mutama aratubwira yatubwiye ko byagenze neza kandi. None muriyumvira yuko yari kuducika n'ubukene turimo? Siho. Harya amafaranga akwiriye ariko aratanga 20,000. Mbewe mbe yagwaye angahe nyene? Je yampaye y'agacupa. Agacupa? Agacupa kangahe? Emwe. Wowe watwononera idini cyangwa? Agacupa k'ibihumbi 50 ko yampaye, ese agacupa niyo turi kumwe na nyoko wanyu, none waca ngaho. Uja muzehe, 50 ni makeya. Kanyana ariko aratwenga. We wahombesheje imari muze, umviriza, yari yatwemereye yuko aza kuduhereza 100,000. None ntimwavuganye? Iye, twe twavuganye atubwira 100,000 kandi arayemera. None habuze. Kandi tuje uco uvuga ngo mwawe yaze neza. Twibaza imbere yuko twe twibaza ngo yasumbije nayo yatubwiye. Oya basha, yega bayi bene data, reka kuca mufata abandi muza muragira ntimugira gute. Abantu bakoze kweri basubira ibwana. Ahubwo wahombesheje imari. Oyaye, ehe, genda buke buke, muze mufate yuko urya na wenyene n'indero y'abandi, n'indero. Gusa. N'indero agakura. Ntaco. Muramubona none ko ariko ararondera. Gusa mushika. Ariko ararondera. Gusa ntacyo. None gasha, none wiwi. Gusa kazogaruka. None sharubiro, none wewe ko none kuri umwana mutoyi kuri we, ugomba rero guca uja imbere yiwe. Gusa nuko yari yayemeye 100,000. Yayemeye. Oya reka, burya hari Ntaco, ibintu ntaco, usanga ari abavyeyi ibintu wacu usanga nyene. mbega ntibigira gute. Tuzopfa. Rero bana, mujyayo mwaro. Tuzopfa gufyeta ubwo nta kundi. Nangora. 50,000, ayo mafaranga si make. Akazosubira gukora ikosa. Azoza yatekeye. Muzoca munamwe murabi. Ubu nitwe tuzokwipata. Muzoca mukora izo. Sharo, twegere, ntuze kuyarya wenyene. We ntacyo uravugana Ntuze na kuyarya muzehe. wenyene. Sawa. Aya ahapfira hariya, muramenye ingene. Mwene mugende urugendo rwiza. Mutubikire. Turaza kubaraba kuri mendeve.